Kalau saya tuh bawa prajurit di belakang. Selamat ulang tahun, Pak Kris. Semoga tidak panjang umur. Buruk, oke. Dengan topeng, iya, topeng tuh.